Tere tulemast meie 21. bränd nimega Sina Laivi. Taaskord meil on hästi põnev külaline. Kuna eile oli 1. september, siis täna me mõtlesime, et me kutsume teile külla ühe ägeda koolijuhi ja sattus ta selline väga värskelt alustanud Karel Alliku Sindi gümnaasiumis, aga enne kui me Kareli loo juurde lähme, kui me teiega veel tutvunud ei ole, siis me räägime hästi lühidalt, kes ka meie oleme. Tere ka minu poolt, rõõm on teiega jälle virtuaalselt kohtuda. Mina olen Olesia Saua, olen Goal Marketingi strateegia koolite, olen aastaid tegelikult ettevõtlusega ja viimastel aastatel aitan erinevatel ettevõtetel, aga ka järjest rohkem inimestel saavutada nende eesmärke läbi sotsiaalmeedia ja läbi persoonibrändingu ja persoonibränding on üks minule väga südame lähedane teema, sest see, kuidas meie seda käsitleme, see toob kokku kaks erinevat teemat. Üks on eneseareng, millega tavaliselt tegeleb coaching ja teiselt poolt turundus ja müük ja persoonibrändid tegelikult aitabki meil müüa iseennast ja meie ideid läbi meie prisma. Ja minu nimi on Eveli. Mina olen ka hästi pikka aega tegelenud müügi ja turundusega, loomulikult usun sama kirglikult persoonibrändingusse, aga laiemalt siis ettevõtlusega olen nüüd paar aastat tegelenud enne seda erinevates rahvusvahelistes ettevõtetes müügi ja turundustööd teinud ja nüüd selle paari aasta jooksul siis oma ettevõte on Brand Up Studio, ka aitan siis väiksematel ja suurematel klientidel müügis ja turunduses õnnestuda. Nii et meist nii palju, aga me natukene vähem kui aastaega tagasi tegelikult kohtusime väga toreda haridustöötajate seltskonnaga. Tegime Olesiaga Tartus, heade mõtete linnas, bränd nimega Sina persoonibrändi koolitust haridustöötajatele ja seal oli väga palju säravaid inimesi, kes meile meelde jäid, aga Karel oli ka üks, kes minule vähemalt ei silma sellise väga julge ja sellise väga võibolla sellise aktiivse osalejana. Aga sul on hästi põnev lugu ka, et äkki sa räägid nendele, kes sinuga kokku ei ole puutunud oma lugu kõigepealt ära. Ja tere ka minu poolt. Minu see lugu läheb nagu, see on hästi keeruline ja pikk, et ma nagu pean alati mõtlema, et kuidas ma seda nagu teen, aga isenesest minu nagu see päris lugu saab nagu, nagu see nagu alustuse lugu võiks olla sealt maalt, kus ma lõpetasin ära ülikooli magistri osa ja ma arvan, et seal oli hästi selline huvitav hetk, mis mul praegu meeldud oli see, et ma kirjutasin oma lõputööd Põlule kalakasvatuskeskuses ja mu tädi helistas mulle, et ütles, et kuuled, et kõik lähevad Austraaliasse, et noh, tema poeg ja seal oli veel inimesed, et kas sa ei tahaks minna või ma ütlesin, et ei, miks ma sinna Austraaliasse lähen, et mul on siin ka tore, et ei ole vaja. Ja ma võtsin arvesta selle no, abipakkumise, aga ma kindlasti ütlesin, et ei, et see ei ole minu huvi, et ma ikkagi olen paikne ja siin on ka tore olla. Ja sai suvi, sai läbi ja istusime pimedal augusti õhtul Pärnu rannas sõpradega kolmapäeva õhtul ja siis oli see, et üks sõber ütles, et oleb Austraaliasse. Ma ütlesin, okay, et mul on ka laua peal see sama pakkumine, et ma uurin üle, et kas ma saan ka tulla, et ma võtan selle laua peal selle pakkumise ära ja vaatan, mis saab. Ja ma arvan, seal oli see, et nii-öelda see pöörde hetk, kui see nagu ratas veerema hakkas. Austraalias ma olin 7 kuud, seal oli hästi põnev, mulle väga meeldis seal, aga see kõik oli nii ajutine, et kõik sõprussuhted olid ajutise, et majad ehitati ajutiselt, töösuhted olid ajutiselt, et nädal aega käid ühes töökohas ära, reedel saad palka kätte, järgmine nädal alusti järgmisest kohast, et kõik oli nii kuidagi lihtne. Ja kui naaber oli, kellega sa koos olid elanud näiteks 4 aastat, nagu elas sul kõrval majad, iga päev suhtesite,
siis esmaspäeval talle töö juures öeldi, et töö sai otsa. Kolmapäeval ta otsustas, et okei, okay, et aga ma lähen siis minema. Ja reedeks ta elas juba järgmises linnas, mis oli 1000 kilometrit eemal. Ja nagu suure tõenäosusega ei näe teda kunagi enam. Ja kui Austraalia sai läbi, ma tulin tagasi Eestisse, otsisin siin oma tegevusi. Ei leidnud neid, mis mind köitsid. Ja üks sõber ühel talve õhtul postitas Facebooki ühe pildi, kus ta on keset Lõuna-Ameerika džunglit hamakis võrkiiges ripub. Ma mõtlesin, et miks tema saab ja miks mina pean siin olema Pärnu talves. Aga mõtlesin, et oli nagu naljaga. Ja siis sealt oli see, et mulle et nagu küsimus oli, et ma tahan ka. Ja siis umbes, ma ei tea, täpselt ei mäleta, aga umbes pool aastat hiljem ma sain ka siis veeta 14 kuud Lõuna-Ameerika primaarses vihmametsas niimoodi, et ma vahepeal ei käinud sealt kuskil ära, väljatud Brasiilias korra. See hästi äge kogemus, ühelt poolt oli see Euroopa Liit, teiselt poolt oli see Lõuna-Ameerika džungel ja siis oli vahva vaadata, kuidas Prantsusmaa ehitas sinna ringteid igale poole, et kui üks ringte sai valmis, siis ehitas teise ringte juurde sinna. Aga inimesed, kes seal nagu liiklema pidid, nad olid ikkagi lõunameeriklased ja siis seal oli see segadus oli päris vahva ja seal hakkama saada. Seal mulle ka väga meeldis. Et mulle meeldis see, et ma sain, nagu ühes küljest ma olin nagu natuke näe ettevõtti ja mõtteviisiga, et mul anti seal kohaliku tööandja poolt anti nagu suunised kätte, mida nädala jooksul tegema peab, aga ma sain ise otsustada, et kuidas see nädal nagu kujuneb, aga nädal lõpus näiteks tulid Venemaalt tulid turistid püüdma putukaid, siis minu lähtan oli nad lennujaamast peale võtta, džunglisse panna üles ööpüügi varustus ja lambid ja ekraan, tõmmata generaator käima ja siis seal generaatori kõrval aidata sellel inimesel püüda neid putukaid ja liblikaid ja mis iganes seal tuleb ja nii öelda peksta eemale neid jaaguareid ja puumasid, kes seal tulevad. Aga mina ühtegi puumat ei näinud, üks jaaguar hüppas autoga sõites tee eest läbi. Aga üks kaiman, krokodilli laadne olend, jalutas keset teed ka, keset asfalt teed, keset mäe otsas. Mul teks küsimus, kuidas ta sinna sai, aga ta seal oli. Ja seal oli selline kogemus, et seal nagu hirmus sa pead üle saama, et seal on 5 sentimeetri pikkused bullet antid, sipelgad, kes teevad sulle sellist valu, mis on 24 tundi ja see võib igal suvalisel ajatel sul juhtuda. See valu ükskõikus kohas, siis on seal ämbliku herilased ja suured ämblikud, mis võivad kahe päevaga, kahe tunniga siin tappa, kui sa ei jõua lahenduseni ja maod ja sajajalgselt, üks ajal oli mul keset voodit, ma magasin ja siis ühel hetkel tundsin mingi asi oli siin ja see oli väga valus, oli, et ja siis ma nägin, et see on sajajalgne, kes minu näpust oli kinni võtnud. See oli palju umbes nii pikk ja tal oli sada jalga. Et seal nagu on selline keskkond, kus sa pidid lihtsalt üle olema oma nendest hirmudest. Ja see nagu aitas sellest eluga nagu toime tulla, et on asju, mida sa saad muuta ja siis on asju, mida sa ei saa muuta. Et lihtsalt on nagu meelekindlust ja vaja, et nendest nagu vahet jää nendel asjadel. Ja et nagu hästi hea kogemus oli. Ma tulin tagasi, sest et koduigatsus tuli peale ja midagi nagu tõi mind tagasi. Ma oleks saanud siin edasi ka jääda. See oli hästi äge. Mulle väga meeldis seal, et seal oligi sükke manjana, kõik oli, et sükke põhimõte, et meil oli vaja osta sinna, kus me elasime ühte generaatorit, diiselgeneraatorit. Ja siis nagu poes oli, aga siis ostet ära ja siis küsit, et nad taaks generaatorit osta, siis nagu, et aga võibolla kahe kuu pärast laevaga tuleb, aga võibolla ei tule. Ei tea.
et siis ongi, et kui, kui inimene õigel ajal kohal ei ole, siis ta võibolla tuleb tunni aja pärast, kui ta tunni aja pärast kohal ei ole, siis võibolla tuleb nagu kahe tunni pärast, võibolla tuleb homme. Keegi ei tea seda, et, et, et nagu eestlasena oli seal keeruline olla, aga, aga ongi, et, et kui sa lähed teise kultuuri, et siis arvestad selle kultuuri, et, et ära nagu pahanda teiste peale, et, et kui, kui, kui see kultuur on selline. Tundub jah, et meil ei tekinud mingisugunegi vale arusaam sinust, kui me saime aru, et sa oled väga julge seal koolitusel, sest et mida sa kõike läbi teinud oled, sellest meil ei ole õrna aimugi, et me natuke teadsime, et sa oled seal vihmametsades olnud, aga et millega sa seal täpselt kokku puutusid, et, et see on hea näide sellest, et kuidas siis on lihtne tulla oma mugavussoonist välja, siis nii-öelda võibolla jäädagi sellest välja, eks ole, et ei tihkagi võibolla sinna tagasi, kui sa selliste katsumustega silmast silma oled. Aga täna sa oled Sindi kooli koolijuht, et kuidas sa saad Amazonasest koolijuhiks Ja, ja seal on ka jälle, et tagantjärgi on nüüd kõik loogilised, aga, aga edasi minnes see, see ma tunnen seda, et, et ma ei ole veel välja mõelnud, mida ma oma elult tahan, et, et Ja seda ma ütlen ka kõikidele lastele, et, et ei pea välja mõelnud olema, mida te tahate elust, et, et laske sellel tulla, see mis tuleb. Aga, aga seal džunglis tagasi tulles oligi see, et ma tulin tagasi Pärnusse, Pärnu ja turism, turism ja hotellid. Ja ma jõudsin ühte hotelli, sealt jõudsin järgmist hotelli, kus ma sain hea meeskonna juhtimise kogemuse. Ja sealt edasi sain selle meeskonna juhtimise kogemuse nii-öelda maha müüa selle paperi peale sedasi, et, et noored kooli programm mind võttis jutule. Et, et see, on, see on ka see, et, et seal Austraalias oli see nagu enese müümise oskus nagu alged sealt, seal nagu kedagi juvitanud see, mis on see paperis või mis on see eelnev kogemus. Sa pidid sulanti... tööotsimispüroos küsiti, et kas sa mootorrattaga oskad sõita, nagu siis näidad, tal oli nagu laua peal valmis pandud igasugused erinevad mudelid, nagu mootorrattaga oskad sõita, siis ma vaatan sõbral otsa, ütlen, oskame. siis sõber ütleb eesti keeles, kui et sa ei oska, ja no, vahet ei ole, et midagi peab tegema. Õppime ära, raskes olla saab. Et paperi peale see meeskonna juhtimiskogemus kirja ja see no, meeskonna juhtimiskogemus mul ikkagi oli olemas. Ja noored kooli programm on väga hea programm. Mul anti seda enne mõista, et see on väga hea liidriprogramm ja juhiks kasvamise programm. Et, et esiteks peab oskama isenast juhtida õpetajana ja üldse inimesena. Ma arvan, et see on väga oluline enes juhtimine. Ja noored kooli programm on ka see, et, et, et see ei ole lihtsalt see täidad avalduse ja siis vaadatakse, et okei, et meil 10 kohta on, et, et noh, tule siis. Vaid, et... Kui on 12 inimest, kes on väärt sinna programmi vastu võtma, siis võetakse 12 inimest. Kui on 8 inimest, meil on 10 kohta, siis võetakse 8 inimest. Et, et, et sinna nagu kedagi, sest noored koolil on ka oma, ta on nagu, nagu see, ta on nagu bränd või ta on nagu, ta on nagu sõike tunnus või, et, et kui ma näen noored kooli õpetajat, ma tean, milliste väärtuste eest ta seisab, Ja mul ei ole vahet põhimõtteliselt, et millist õppeainet annab, sest ma tean, et, et noored koolid teeb selle väga suure protsessi läbi, et, et see inimene valida sinna programmi ja see noored kooli programm toetab nagu, seda alustavat õpetajat nii palju, et see õpetaja võib ükskõik mida õpetada, kui see õpetajale see meeldib. Et see tõttu see programm on väga hea programm, mis... aitab sellel inimesel kujuneda sellel teekonnal ja selle eesmärk ongi tuua võimekaid eestvedajaid juhte liidreid haridusse. Et lastevanemate koosolekul selle esimese klassi omal tutvustasin ennast, et noored kooli programm on selline programm, kus inimene tänavalt võetakse, pannakse haridussüsteemi ja siis vaadatakse, mis välja tuleb. Seekord tuli direktor välja, no, juhtub. Ja sealt edasi no, noored kooli programm sai minu jaoks läbi, lisaks oli ka see õpetaja hariduse kõneisik programm, mis samamoodi läbi sükse võrgustiku loomisega, et tänu sellele noored kooli programmile ma sain tuttavaks 27 alustava õpetajaga üle Eesti. Et täna on mul
neid tuttavaid õpetajaid rohkem, aga see võrgustik aitas mul hakkama saada õpetajana, inimesena, kui mul on mingi mure, ma saan võtta nendega ühendust. Kuule, mul on selline mure, kuidas sina seda lahendaksid. Sama oli ka õpetaja hariduse kõneisikuga, samamoodi oli see networking, et see võrgustiku loomine on täna, mina näen, ülioluline, et sa tead, et sa ei ole oma muredes ja rõõmudes üksinda, et sa saad neid jagada ja et sul on olemas inimesed sinu ümber, kes kui sa tead tema tugevusi, võtta tema ühendust, küsi, mida tema teeks selles olukorras. Ja see noored kooli sai otsa minu jaoks ja mul oli plaan jääda lapsega koju, et mul praegu on kodus nüüd ta peaks olema 9 kuu vanune, et kellega mul oli plaan, et ma jään temaga koju, kuna mu naine siis, kui me neid asju otsustasime, ütles, et tema tahab minna tööle, mina ei taha minna tööle, et kõik oleksid võitnud. Ja ühel hetkel naine ütles, et noh, tegelikult ikkagi tahaks juba tööle minna. Ja siis mõtlesin, et, noh, et ma olen juba otsustanud, et noh, ei saa enam. Ja siis tuli see Sindi gümnaasiumi tööpakkumine tuli laua peale. Arutasime perega läbi jälle samamoodi ja see tundus olevat midagi sellist, mis toetab minu isiklikku arengut ja see läheks kokku ka meie pere mõtetega. Ja siis otsustasin kandideerida ja selle samamoodi kirjutasin oma need visioonid ja seitsmed väärtused ja motivatsioonikirjad kõik, noh, nagu panin paperi peale sinna kirja, et oleks usutav ja et ikkagi saaks kõik nii nagu ma tahan. Ja siis ühel hetkel oli see, et oli vaja minna nüüd ka päris õpetajate ette oma visioonis tutvustama. Ja siis selle hommikul ma olin duši alle ja siis ma mõtlesin, et kas ma ikkagi olen nagu piisavalt nagu väärt või noh, kuigi on paperi peale kirja pandud, mind on nagu valitud sinna, et tule ja räägi, noh, huvitav jutt, mis sa kirjutsid, aga tule näita, kes sa oled siis, et ja siis küsimus oli see, et ma mõtlesin seal, et kas ma ikkagi peaksin seda tegema. Aga ma otsustasin seda, et ma ei kuule ise ennast ja ma ikkagi lähen, sest et mul kaotada ju ei ole midagi, et mul on nagu see plaan B on väga suurepärane, et ma olen ikkagi kodus edasi ja ma võibolla saan toredat inimestega tuttavaks seal õpetajate ees. Ja need olidki toredat inimesed seal õpetajad, kes mind vaatasid ja need küsimused, mis ma küsisid, olid väga ausad ja ma vastasin endale ka ausalt. Ja ma midagi üle ei lubanud ja need väärtused ja need hoiakud, mida ma neile tutvustasin, ongi need päriselt, mis minu hoiakud on. Ja sealt edasi kutsuti mind ka järgmise vooru. Ja siis järgmise voorus ma natuke varem jõudsin Sindi linna ja siis raadios kõlas, vaatasin üle neid pabereid. Ja see kolm peal sinna komissioni ette läinud. Ja siis tuli üks aadest oli üks laul, oli, kus lõpus oli, et täna on sinu elu, täna on sinu uue elu esimene päev. Okei, et jah, ma saan selle koha endale. Ja see oli minu sünnipäeval, et 35. sünnipäev oli, istusin seal autos, kuulasin seal laulu ja siis läksin komissionitse rääkima. Ja siis õhtul helistati, mul oli sünnipäevapidu kodus ja siis õhtul helistati mulle ja öeldi, et meie oleme valiku teinud, et mis sa arvad. Ja siis ma otsustasin selle vastu. Nii tore, et sinu jutust ma saan aru, et on nii palju punkte, mida sa oled ise eneslikult tegelikult endale selgeks teinud juba enne, kui sa selle koolijuhtimisega kokku puutusid, aga mis on igale koolijuhile oluline, et sa mainisid võrgustiku, eks ole, sa mainisid seda oskust oma väärtus ja ideid müüa, mis on hästi oluline kindlasti ja noh, loomulikult ka seda julgust, et sa astudki lavale ja ütledki seda, mida sa mõtled, aga ka autentsus, et sa oledki see, kes sa oled.
et kuidas sa ise täna näed kooli juhte, et kas, mis suunas koolijuhid võiksid liikuda või kuidas sa seda olukorda praegu hindad, kui sa sinna süsteemi sisse nüüd astusid? Ja no, täna mina näen seda, et ükskõik mis juhtimine ega koolijuhtimine on meeskonna töö, et ma ei tee seda üksinda ja ma paratamatult räägin palju hästi noored koolis teemadel, sest noored kooli on see, mis mind sinna viis ja seal on ka oli eestvedamisprojekt, mida me pidime läbi viima, et mina ei tule siia kooli mingit oma ideid nagu läbi suruma, vaid ma tulen oma mõtetega ja hoiakute ja väärtustega pakkuma seda, mida see kogukond vajab. Aga kõigepealt ma pean teadma, mida see kogukond vajab ja mida see, kas see kogukond ise peaks teadma, mida see vajab. Et mina ei ole see nii-öelda messias, kes langeb maa peale ja nüüd ütleb, et kuidas nüüd asjad peaksid käima, vaid et ma tulen siia, et täita neid unistusi, mis siinsetel inimestel on ja kuidas neid inimesi tõsta kõrgemale, et nad saaksid oma täispotentsiaali rakendada. Et kui on inimesi, kellel ei meeldi siin olla, siis ma vaatan üle, et mis see probleem on või mis need on need nagu takistused. Et ma ei ole siin ka lõhkumas ja vaid ma olen siin ehitamas, et vaadata, mis on. Et põhiline ongi, et tänane koolijuht peaks olema see, kes ühendab kõiki kooli töötajaid ja koolis olevaid inimesi ja ta peaks olema, ja mida mina ka nii-öelda nagu olema eeskuju, et see, kuidas me omavahel suhtleme see ja kuidas me tahame, et näiteks õpilased omavahel suhtlevad või mis väärtus õpilased on, siis see direktor peaks olema nii-öelda esiõppija, kes võtab selle vastutuse ja ta teab, miks õppida ja miks õppimine on oluline. Ja see on ka see põhjus, miks ma jätkasin seal järgmises programmis. Et see järgmises programmis ongi samamoodi, mina olen kõige suurem õppija. Et ma direktor peaks olema nagu kõige suurem õppija sellest koolis ja looma seda õppimiskultuuri ja näitama, millist kultuuri ta soovid näha. Ma tahaks ju käest küsida seoses hariduse kõneisiku programmiga, et mille raames me oleme tegelikult sinuga kohtunud, et teid ju tegelikult valmistati ette juba enne koronakriisi selleks, et oleksite nähtavad ja võtaks sõna ja me oleme näinud tegelikult kevadel, kui aktiivselt kõik olete olnud nii sina kui ka sinu klubi kaaslased. Kui sa nüüd enda koha pealt mõtled, et kui palju sind on see programm ja võib-olla nagu ka kitsamalt persooni branding aidanud ja kas sellel on olnud mingi roll ka võib-olla selles, et sa oled praegu seal, kus sa oled? Jaa, kindlasti. See õpetaja hariduse kõne isik, et ma olin natukene pettunud seal ühel hetkel, et kui valiti sinna neid, nagu neid reklaamnägusid ja sinna valiti üks noormees, siis kaks kena neiud ja noh, nagu ma olin pettunud, et näed, nagu 50-50 oli võimalus, aga mina ei õhtutunud valituks seal selleks üheks noormeheks, et siis nagu oli pettumus olemas, aga jälle kohe noored kooli refleksiooniga panid oma pead selle asja selgeks, et see pidigi nii olema selle pärast, et ma ei sobinud sinna. Ja täna mul on hea meel, et ma ei ole õpetaja hariduse kõneisik reklaamnägu, kuna hetkel ma enam ei ole ka õpetaja, et selles mõttes on väga hea, et ma sinna ei saanud. Et alati on nagu mingil asjal oma head ja vead. Branding on väga oluline, et teie raamatut ma olen tutvustanud ka oma soovitanud oma heale sõbrale Pärnu tippkokkale, kes samamoodi tahab hakata oma isikubrändi looma. Ja ma mõtlesin talle, et kindlasti see raamat on see, mis sind aitab, et leida üles see miks, et miks need asja teha ja seal sammu aaval minna. Et ja
see on hästi oluline teada saada, et miks keegi teeb neid asju. Et see peaks olema nagu üks, et see miks ma üldse nagu elus teen mingid asju, on see sama miks, mis ma siin selles koolidirektorin olen. Et see on hästi oluline. Ja samas, et ma ei saa nagu oma visiooni kellelegi teisele nagu tutvustada, kui ma ise ei tea, mis minu visioon on. Ja need on väga olulised, see persooni branding on väga oluline. Et, ja, nagu väga õigesti on nagu öeldud, et ise olete öelnud seda, et see tähenda seda, et sa pead olema mingi Lauri Leesi, et persooni brandingut teha, vaid et see kujuneb igal juhul sinust, et see mida, kuidas teised siin näevad, see kujuneb igal juhul sinust, et sinu võimalus on seda ise kujundada. Seda on võimalik ise kujundada. Mm-hmm. Absoluutselt ja nii nagu sa ütlesidki, et oluline, et sa selle juures oleks autentne, sellepärast, et siis ainult sa nii-öelda mõjudki sellisena, nagu sa on, oled, et muidu see ei ole. Aga räägi sellest ka, et me selle hariduse kõneisiku persoonibrandingu blogi juures käisime hästi palju erinevaid teemasid läbi ja peatusime ka sotsiaalmeedial. Kuidas sa ise täna näed, et kas koolijuhid kasutavad neid võimalusi ära või võiks seda rohkem teha või on seal mingid nüansse, mida sina oled avastanud, mida sa soovitaksid teistele, et kuidas selle poolega on? Ma isiklikult ma tean koolijuhti Dianat, kes on samamoodi samast programmist läbi käinud ja õpetaja hariduse kõneisik. Tema teeb seda päris aktiivselt, on oma hashtag isegi olemas, et mis ta teeb ja tutvustab, kuidas Kanepi gümnaasium nagu areneb ja mis ta teeb seal. Ma väga nüüd, kui sa nii küsid, siis ma ei tea, et ma kedagi teist niimoodi jälgiksin. Aga ma ise ka selles mõttes ei tee seda suurelt, kuna üks on see, et ma ei ole oma seda sotsiaalmeedia strateegiat veel välja mõelnud, et seetõttu ma ei taha ka kuidagi nii-öelda nagu risustada seda. Et võib-olla see ongi see sama, et ma ei ole endale läbi mõelnud ja nii-öelda võib-olla natuke kardan seda, et see on see põhjus, miks võib-olla koolijuhid ei tee seda, sest et isiklikult ma väga meeldin tegelikult täna tegin ühe pildi ära juba, et mida ma tahaksin panna instasse, aga ma tahaksin teha ka selle, et oleks mingi postitus, nagu konkreetne postitus algus, et noh, see koolijuht ja kõik, et mis me väärtased asjad on, selleni ma veel ei ole jõudnud. Et noored kooli programmi instas mul oli, et õpetaks kujunemise lugu ja seal ma võtsin selle asja nagu kokku ka, et kuidas tegin selle osaga nagu lõppu selle insta kanaliga. Ja seal oli mul võimalus siis kasutada kohaliku postimehe nagu seda välja võtta, et mis seal on ja siis omad need asjad, mis ma sellest programmist õppisin ja mis need olulised punktid minu jaoks sellest programmist olid. Ma tahaksin teha ka selle, et nüüd ongi nagu algus ka koolijuhina, et on konkreetne algus sellel, kui seal ma olen nagu oma kontole pannud neid pilte, aga ta oleks nagu konkreetne algus, et nüüd on see nagu, mis on ja mida ma taotlen selle Instagramiga. Et noh, koolijuhin on ka see, et sa nagu üldse inimesena täna on need reeglid, kuidas sotsiaalmeedias, keda sa võid pildistada ja kui kaua sa võid pildistada ja siis kas kõikide näod on ikkagi piisavalt sellised, nagu igaüks tahab, et see oleks ja mis keegi, kes kelle kõrvalt seisab ja need on nagu sellised asjad, et teevad nagu ettevaatlikuks ja laste pildistamised on sellised asjad, et siis tulebki nagu valida neid detaile või need üldplaane, mis nagu töötavad ka. Kuidas sulle tundub, et kas kooli õpilased tahavad näha õpetajad ja direktorid selles võrgustikus, kus nad parasega ise viibivad? Ja tahavad küll. Õpilased väga tahavad. Mul õpilased
väga sotsiaalmeediat jälgisid, kui ma olin õpetaja. See on hästi keeruline, see on iga õpetaja ja haridustööta individuaalne lähenemine, aga minu siuke peamine nagu põhimõte on see, et nagu me suhtleme üksteisega võrdsetel alustel, et see, et keegi täna on õppija rollis ja mina olen nii-öelda õpetaja või koolijuhi rollis, see tähendab seda, et täna meil siuksed rollid, aga me ikkagi oleme inimesed ja meil on, me suhtleme austusega üksteisesse ja me märkistame üksteist, et me oleme viisakad üksteisega. Et hoolimata sellest, kas kellegi käitumine mulle meeldib või ei meeldi, me oleme ikkagi viisakad ja me austame üksteist. Aga ma tean, et õpilased väga soovivad näha, et millega nende eeskujud, mina näen, et õpetaja ja koolijuht on eeskujud, et millega nad tegelevad. Kui raske sul selle programmi jooksul oli enda miksi paika panna või oli see, mis sa olid juba jõudnud seal Amazoni metsades valmis panna? kas see tuli sul lihtsalt? Sa mõtled siis noore kooli programmi ajal? Või? Ei, ma mõtlen üldse, nagu, kui sa seda miksi teemat mõtlesid, kas siis noored kooli või siis seda haridustöötaja kõneisiku programmi. Ma võin öelda, et ma päris nagu seda, mul on ta kuskil märkikus kirjas see miks ka ja need on ka erinevalt muutunud. Kui sa praegu küsiksid, mis see minu miks on, siis ma ei oska sulle ühte lõõvat lauset öelda, siis näitab ka seda, et ma ei ole teie töövahendeid ka kasutanud eesmärgi päraselt. aga suures pildis on see, et oleme ikkagi inimesed, et see on nagu see, mis see põhialus on, et kui ma suhtlen teisega, siis ma austan neid ja väga palju ma olen kasutanud noored kooli miksi, et väga hea haridus igale õpilasele. Et see on see, miks mina tulen koolima ja on see, et pakkuda õpilastele rohkem võimalusi ellu ja et nende unistused oleksid suuremad, kui nad julgevad unistada. Et mina, see on see, mille pärast mina siin koolis käin. Aga ma tahaks uurida sinu käest, et kui sa ise ütlesid, et tegelikult õpilased ja ilmselt ka kolleegid tahavad näha õpetajad, et sotsiaalmeedias, nendes kanalites, kus nad viibivad ja ometi väga paljud, ilmselt enamus, neid võimalusi ei kasuta. Et mis siis peaks juhtuma, kas see üldse võib juhtuda, et õpetajad hakkavad kasutama ja olema nähtavad nendes kanalites, kus lapsed, õpilased ja ka lapsevanemad tegelikult ootavad neid. Mis ma praegu mõtlen on see, et ma arvan, et see on hästi, see võib olla kuidagi seotud sellega, et me ootame oma õpilastelt, et ei tohi eksida ja peab olema ideaalne kõik. Et sama on ka see, ma just ennem lõpetasin loo, et ma ei saa alustada oma Instagrami feediga, kuna äkki ei ole piisavalt ideaalne. et õpetajad võib-olla peaksid julgema rohkem eksida ja näitama oma haavatavust. Et see ongi natukene siuke, mis mina näen, et see eksimise osa õppeprotsessist on kõrvale jäetud või seda ei ole nii palju märgatud. Mis jälle vastupidi noored kooliprogrammis on see, millele hästi palju põhineb. Et eksimine on osa õppimisprotsessist ja me ei olegi kõik ideaalsed. Et samamoodi, kuigi ma olen täna koolidirektor, siis ma lähen ja õppin edasi. Ja see tähendab, et ma olen täna siin koolimajas kõige targem inimene. Vaid et see tähendab seda, et täna on minul kõige suurem võimalus õppida ja areneda ise. Ja täna on mul võimalus luua õppimiskultuuri siin koolimajases ühti, suhtluskultuuri ja töökultuuri. Aga äkki sina rääkis arvan... siis eeskuju teistele? jaa, täpselt. See ongi, et tunnistame, et me teeme viigu, me eksime ja nagu jalgpallis, et saad käe ja ütled sorry, et läks valesti, ma tunnistan seda.
Ma arvan, et see peaks muutuma, et me ei pea, õpetajad ei pea olema ideaalsed. Mm-hmm. No nii nagu ükski inimene ju tegelikult ideaalne ei ole ja kui me püüdleme selle poole, siis me paneme ennast hästi tugevatesse raamidesse, ma arvan, ja jätame ka väga palju võimalusi kasutamata. Aga võibolla ma küsin selliselt, et näiteks kui õpetajate jaoks oleks loodud selline võibolla nende jaoks lihtsam struktuur või mingisugused ideed või mingisugune selline lihtsam reeglistik, et millest lähtuda, et kuidas seda sotsiaalmeedia kas siis postitusi või strateegiat kokku panna oleks, et kas see oleks selline asi, millest oleks neile abi? Ja see on nagu reguleerimine ja need asjad, et see peaks olema hästi lihtsasti pakendatud kuidagi, et hästi palju olen ka noh, koolijuhina on hästi palju neid reegleid, mille järgi pean mina töötama, et kõik oleks reeglite järgi ja need sõnad, mis ma kasutan, kas e-mailides või omavahelistes vestlustes, need on nagu nii, noh, ongi, et kui ma kasutan seda sõna, siis see tähendab seda sõna ühele inimesele ja seda sõna võibolla teisele inimesele ja siis nagu, et okei, seda sõna ma siis saa kasutada selles vestluses, et nagu minu arvates on see, et ühest küljest on hea, no sama on ka see, et kuidas selle tänasest muutunud nagu suhtlemissituatsioonis me peaksime siis nagu haiguste perioodil käituma, noh, et ministeerium nagu andis mingisugused juhised ja siis igaüks sa ise otsustada, millised juhised ta võtab arvesse. Ja. Et jälle ühest küljest on hea, kui oleks mingid reeglid ülevalt poolt, oleks nagu lihtsam. Aga teist on see, et mingis kogukonnas ja koolimajas need ei tööta. Et nagu võime küll seda teha, aga see ei tööta. Ja teiseks on see, et meil ei ole mõtet teha mingisuguseid kokkuleppeid, kui need ei hakka tööle. Aga kuidas õpetajad siis julgeksid rohkem instasse postitada, on see, et lihtsalt tuleb hakata seda tegema. Ja kui eesmärk on pakkuda õpilastele paremat, nagu mina näen, et inimeste vaheline suhtlus on see, mis aitab õpilastel paremini õppida. Et kui õpetajad mõistaksid, et see kontakt õpilasega on parem, siis nad õpivad rohkem, et neil on nagu tähenduslikum see õppimine, et siis sealt kaudu. Et need reeglid ja need raamid, need on detailid lihtsalt, et pigem on see, et õpetajad näeksid, et millist väärtust sa võib anda. See on tegelikult hästi oluline, et kui sa vaatad nagu sellele nagu laiemalt, et mitte ainult nagu enda isiku põhiliselt, et mina nüüd pean olema pildis ja nähtav, et nagu lähtud sellest, et mis kasu tegelikult võib olla selle siin õpilastel ja tervele koolil ja kogukonnal, siis võibolla ka selline mugavustsoonist välja tulemine ja ka nagu julgus riskid tuleb ka lihtsalt. Ja üks asi, mis sinu ütleb ole mul tuli, et kas õpetajad jagavad näiteks kooli Facebooki lehel olevat informatsiooni enda Facebooki feedis? Et kas õpetajad teevad seda? Ja kui küsimus on see, et miks nad teevad või miks nad ei tee seda? Mm-hmm. Jah, et ega see lõppkokkuvõttes ei ole ju ainult, eks ole mingisugune suvaline postitamine, et seal taga peab ka olema mõte ja see suurem idee, et mida sa sellega tahad siis saavutada, et kas õpilaste jaoks, kogu kogukonna jaoks, kooli jaoks ja nii edasi, et on lihtsalt üks selline tööriist, millega on võimalik erinevaid eesmõtte saavutada. Aga on sul endale silma jäänud keegi, kes seda peale Diana nagu õpetajate hulgas aktiivselt teeb või on mingisugune selline hea näide, kes sul meelde on jäänud? Ja õpetajate hulgas on teie saates või teie selles laivides osalenud õpetaja Joana ja siis Instas on ta Muusa de Cruz Kätlin. Kätlin on, tema on siis reklaam nägu, kuhu mind ei valitud.
Ma mõtlengi, et võibolla Joana meie seal laivis rääkis ka, et ega tema teeb ju seda sellepärast, et tema see miks on nii tugev, et ta tahabki tegelikult muuta kogu seda koolisüsteemi hoopis teissuguseks ja ka seda suhtlust lastega hoopis teissuguseks, et võibolla see on see põhjus, et kuna ta on selle miksi endale nii selgeks mõelnud, et see missiooni tunne on nii suur, et tal on seda lihtsam teha võibolla kui teistele, et... Ja. Ja sama on üks hea näide on Pärnus on Kriste ingliskeele õpetaja, kes nüüd osaleb algab see septembri alguses ETV-s uus saatesari, kus õpetatakse ja vaadatakse neid õpistrateegiaid. Et tema teeb koostööd Grete Arroga, kes vaatab nagu kes aitab õpilastel õppida. Et kuidas õppimine üldse töötab ja mis meetodeid kasutades õppimine on efektiivne, et tema on ka see, et tema see miks on päris võimas, siis sealt pealt ta teeb ka neid suuremalt neid asju. Meil ja noored kooli õpilastes ja see on ka minu lennu ja sealt noored koolist on välja kasvanud ka teisi siksed algatusi, mis samamoodi on pildis. Et jälle samamoodi, et nendel on see miks on olemas, et siis on hästi lihtne neid asju teha. Ja noh, tegelikult need on kõik olulised teemad ju nii selle inglise keele õpetajaga, mida sa mainisid, kui tegelikult Joanaga, et muuta nii-öelda nii olulist süsteemi veel paremaks, veel kaasaegsemaks, et sellel on nii suur väärtus tegelikult taga. Ja sellel on, inglise keeles on hea sõna, see kaizen, et alati paremaks. Mm-hmm. Et see tähenda seda, et see vana süsteem on halb, vaid et uus süsteem on parem. Mm-hmm. Aga meie igatahes loodame, et tänu sinusugustel noortel õpetajatel meie haridussüsteem muutubki tegelikult. Saaks öelda lastesõbralikumaks, mis arvestabki laste võimetega ja aitabki rohkem ja suuremalt unistada. Et inimesed, kes minu laps, kes kahe aasta pärast kooli läheb ja kooli lõpetab, et ma tahaks loota, et kool ja mina töötame koos sama eesmärgi nimel, et laps julgeks unistada ja julgeks ka neid unistusi ellu viia. Tänu teie gruppile mul on tekinud lootus, et see on võimalik minu enda kogemuste põhjal, ma olin hoopis teisel arvamusel. See hästi äge, ma ei tea, kas ma rääkisin sellest, aga üks minu põhjuseid, miks noored kooli, ma nagu paperi peale, ma selle kirja panin, et see on nagu väga tegelikult on nagu üks väga oluline minu jaoks ka, on see, et teada saada, et kui minu laps praegu on 3,5 aastane, et kui ta läheb kooli, et mis teda muudab, et kui ta esimesesse klassi läheb rõõmsalt ja kui ta 9. Seal vahepeal juhtub midagi, kus ta enam ei unista suurelt, teda ei huvita õppimine, ta on nagu muutunud robotiks, et mis seal vahepeal juhtub. Et see oli ka põhjus teada saada. Mul tundub, et ma nagu õpetajana jõudsin nagu mingitele vastustele. Ja nagu mul tundub, et kuskilt poolt mul anti signaal, et ma nagu ikkagi uuriksin seda rohkem lähemalt, et ma ei saanud veel koju jääda puhkama. Et siis ülevalt poolt anti mulle võimalus, et vaata veel seda. Sa ei leidnud vastuseid seal. Sa ei leidnud lahendusi. Ja kas su miks äkki ongi siis leida see lahendus, et ka 9. klassi mini ja neil oleks silmas sihukene sära ja väga suured unistused? Aga mis mulle nagu siin on see, et Sindi gimnaasium, ma olen näinud, kui ägedad on need õpilased ja vilistlased tulevad meie kooli õpetajateks. Kui ma küsin õpetajad, et palju on vilistlasi, siis ma arvan, pooled tõstavad käed. Ja täna ka see aasta alustas üks noor õpetaja, kes päris alles värskelt lõpetas selle kooli siin. Et see on nagu, ma olin väga nagu üllatunud, nagu positiivselt üllatunud, et vilistlased soovivad tulla panustada sellesse samasse kooli, kus nad on olnud ja õppinud.
Hästi hea märk, absoluutselt. Seda on äge näha. Ja, et meil on nii kahju, et me aega hakkab otsa saama varsti, et sinuga jutustaks veel pikalt, aga lõpetuseks, mida veel küsiks, et me oleme kõikidelt oma vestluskaaslastel küsinud ka, et teistele ka mingid soovitusi, et on sul mingisuguseid põnevaid raamatusoovitusi täiesti kas või konteksti väliseid, et mida sa soovitaksid teistele, et nad saaksid ka ennast edasi arendada? No, jah, üks ja nagu eesti keeles selle tõlge ei ole kõige parem, see tuleb nagu läbi vaadata sest tõlkest, aga Carol Dweki mõtteviis on üks raamat, mis on siuke raamat, ma arvan, noh, seal on nagu neid erinevaid arvamusi selle kohta, aga ma arvan, see on nagu väga hea õpetaja, et nii-öelda käsiraamat, et kuidas üldse suhtuda inimestesse ja kuidas, noh, nagu, et see raamat keskendub sellele, et on edenemismõtteviis ja siis on kinnistunud nagu fixed mindset, et sa usudki seda, et kui sinu ema oli juba selline, et kes oli ainult 6. klassi haridusega ja mu vanaes oli 6. klassi haridusega, siis mina olen see, kes üle 6. klassi hariduse ka ei saa. Siis see raamat õpetab seda, et hoolimata sellest, et su vanaes oli 6. klassi haridusega, ja hoolimalt sellest, et su ema oli 6. klassi haridusega, siis nii tema kui sinu vanaisa, kui ka sina olete võimelised õppima ükskõik millistel tulemustel, kui sa end ise otsustad seda, et sa pead ise uskuma sellesse. Et see on nagu, nagu on lihtsustatud kokkuvõttusest raamatust, aga see idee on selles, et kõiki isikuomadusi, iseloomu omadusi, kõiki karakteristikuid on võimalik kogu eluaja vältel juurde õppida ja arendada ja paremaks muuta. Et see oleneb ainult sellest nagu tasemest. See ei tähenda seda, et kes 89 aastat alustab jaapani keele õppimisega, siis ta saab jaapani keele filoloogiks ja hakkab seda teistele ka õpetama, vaid et kui sa tahad jaapani keelt selgeks saada 89 aastaselt, siis see on võimalik, kui sa ise soovid seda, kui sul on see miks olemas, et see nagu, siiras soov miks, et kui sa leiad armastuse endale Jaapanist, kes on 88, ja sa tahad temaga suhelda, siis sa leiad selle võimaluse, et Jaapani keel selgeks õppida. Täpselt nii ja tegelikult jällegi õpetaja roll on selles väga oluline, et selle kohta on nii mitmeid uuringuid tehtud, et kui õpetajad usuvad õpilastesse, nende võimetesse, kas need võimet on päriselt olemas või avaldunud juba või ei ole, siis ka tegelikult õpilased hakkavad siis käituma vastavalt nendele ootustele. Et ma arvan, et kas õpilased usuvad seda, et nad on kõige võimelised kui mitte sõltub otseselt sellest tööst, mida te teete. Ja, et see millele me keskendume, see võimendub. Et kui 1. septembril kõik vaatasid taevas, et loodame, et vihma ei hakka sadama, siis on see, et no, keskendume sellele, et päike oleks väljas. Et need sõnad, mis me kasutame, on hästi olulised. Et sellepärast on tuleb nagu hoolikalt valida neid sõnu, kuidas me ise endaga räägime ja kuidas me teistega räägime, et need oleksid positiivse või nagu jaatavas vormis ja alati see millele me keskendume, see võimendub. Mm-hmm. Tahad sa lõpetuseks veel midagi öelda õpetajatele või koolijuhtidele või teistele kuulajatele? Ja keskend, nagu see fookus peaks olema sellel, et mida siis sina tahad, mitte sellel, mida sa ei taha ja mitte sellel, et ära tee, vaid et ütle, mida sa tahad, et teaks. Hästi, hästi lihtne on öelda, et ära tee või ära mine või ära pane või aga ütle siis, kuhu minna, mida teha. Koolijuhina ma võin ka öelda palju asjast, mida ma ei taha, et siin tehaks, aga kui mul ei ole pakkuda alternatiivi sellele, mida siis teha, et siis mul ei ole mõtet seda öelda, vaid et kui mul on konkreetne visioon, et teeme seda ja kindel kõneviis. Ma soovin, et või ma ütlen, et ma tahan või ma teen, ma olen. Et kui teised oleksid sõbralikud, siis ma oleksin ka sõbralik. Ma ole sõbralik. Sa saad täna otsustada seda. See on sinu otsus on. Et ma olen sõbralik. Ma usun õpilastesse.
ma tean, et õpilased on kõigeks võimelised. Need on sõnad, mis me ise kasutame. See on väga hea lõpp meie tänasele vestlusele. Aitäh sulle veel kord ja me soovime sulle palju-palju edu ja head siis kooli aastat, et võiks siis elud näitab, et kas füüsilises maailmas või virtuaalses, aga ma loodan, et teil tuleb väga põnev koos õppimise aasta. Ja aitäh Oliise ja aitäh Evelin, et teie tegemisi on väga äge jälgida ja see, mis te teete, on väga oluline. Et see on nagu, see branding on siuke, tundub siuke mingi väljama värk ja kas see on minu jaoks, aga tegelikult on see oma miksi otsimine. See on tühistele presenteerimine. Ja, aga tore! Järgmiste kohtumisteni siis. Aitäh! Aitäh! Jau! Jau!